Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أفضل الأيام عند الله يوم الجمعة». Уггар сийлахь деза долуш долу денош Аллахьан гергахь, уьш муьлха ду, и хӀун де ду, йовмул жумуӀа. Денош юкъахь деза де муьлха ду Аллахьан гергахь, йовмул жумуӀа. ПӀераскан де ду-кх иза, вай рузба деш долу де ду-кх иза, и Аллахьан гергахь деза де ду. Хилар бахьана хӀун ду боху Ӏеламнаха, цу чохь долуш долу Аллахьа лерина долуш долу тӀедехкина долу Ӏибадаташ. Цу чохь Аллахьан комаьршо, Аллахьан беркаташ тӀедуьсуш, охьадуьсуш де ду хьуна боху. Цу чохь вай хьагӀ ма-дарра, Аллахьан герга вуьгуш дуккха а сийлахь еза Ӏамалш ю-кх оцу йовмул жумуӀа, пӀераскан дийнахь. الأعمال فيها أكثر أجرا, яъни хӀун бохург ду деза бохург, Аллахьан гергахь цу чохь йина йолу Ӏамал шен йолехь, аджрангахь сов йолуш долу денош, уьш муьлхаш ду аьлла, йовмул жумуӀа, пӀераскан де ду-кх иза, вай рузба деш долу де, цу чохь ахь йина йолу Ӏамал цуьнан ял сов йолуш ю хьуна. Оцу кӀиран чохь уггар деза сийлахь де ду-кх иза.